Croeso mawr iawn I chi, nôl ato ni gylch y gwartheg ar gyfer Pencampwriaeth Teirw Sioe i'r Teirw Ifanc. Y bridiau cynhenid yn erbyn y bridiau cyfandirol a'r henffordd yn erbyn y Siarli. A mae Caryl Haf Davies y glwyswr wedi aros da fi ar gyfer y Pencampwriaeth yma. Dau darw sbesial fan hyn yn dos ac yn enghreifftiau arbennig o'i bryd, Caryl. Ydy, mae tipyn o job dar beirniad, ond mae gyd yn dibynnu ar yw boi, chymod, beth mae fe'n mynd I, pwy bryd mae fe'n licio mewn ffordd, ydy e'n mynd I fynd am y cynhenid neu'r cyfandirol. George Rogers o Ogledd Iwerddon sydd yn beirniadu. Jeffrey Rogers mae'n ddrwg da fi o Ogledd Iwerddon yn beirniadu ac pwer y Siarlis na'n amlwg i'w weld wrth gwrs. Mae'n Hereford yn smart. Mae'n rhywbeth am yr Hereford na does. Mae'n darw henffordd smart iawn war y teg. Nodweddiadau'r bryd I gyd byddwn ni'n meddwl yn y tarw na, y pen. Pen bach smart dy gynnu tynnu ti mewn. Ond chi'n gallu gweld y gwaniaeth maint yn y Siarli fyna. A lun da'r Siarli fyna nawr fyd. Chi gael gweld pwer a hyd y tarw Siarli yma'n dy fe. Ac i'ch atgoffa chi, tarw ifanc yw hwn o hyd. Yn rhyfeddol a gweud y gwir. Y tyfiant mae wedi gael yn y tarw yma. Felly le mae Mr Rogers am fynd. Fydd e ddim yn hir. Dwi'n meddwl bod e'n mynd I afel yn meicroffon o bosib. Cerdded o'i cwmpas unwaith eto. Cael un cibolwg bach arall. Mae'n dipyn o Pencampwriaeth. Drych ar tarw henffon an. Mae'n edrych ar y beirniad yn dweud. Ti'n gweld yn gweud cer amdana I, dewis fi. Mae'n glysto fe mlaen. Na, tarw smart iawn. Dyna chi'r ddau felly sydd yn mynd amdani. Y ddau darw sy'n brwydro am y garden goch y Pencampwriaeth y Teirw Ifanc. A nawr I ni am dyweli, I ni gael clywed beth sydd gan Jeffrey Rogers o Ogledd Iwerddon I ddweud, felly cyn dewis Pencampwr y dosbarth. I do like a bull that's going to be able to carry himself. That's the main important thing about a bull. Yes, he has to have shape, like he can't walk, he can't carry himself. He's no use for the cow, so... Yn anffodus, I ni ddim yn gallu clywed y beirniad y tro hwn. Ond y beirniad wedi diolch i'r gymdeithas ac yn sôn am bwysigrwydd symudiad a cerddediad y teirw yma, Caryl. Mae'n hynod o bwysig, gallu tarw edrych yn tarw anhygoel, ond os da'n gwneud gallu cerdded, dwi ddim yn mynd I gallu weithio. Felly mae'n mynd I fynd amdani, mae'n mynd I ddewis y tarw buddigol. Wedi sôn am pa mor bwysig yw'r cerddediad a'r symud, bod nhw angen bod yn deirw sydd yn mynd I fod yn gweithio. Felly yn hynny o beth a hynny mewn golwg. Pwy sy'n mynd I fynd â hi, Caryl? Le ti'n meddwl mae am fynd? Mae'n mynd am y Siarli wedyn ni. Ydy. Odi wir, y tarw Siarli, pwer y Siarli wedi mynd â hi. Llonggorchiadau mawr iawn I Medwyn Williams a'r teulu ac wrth gwrs i'r henffordd wedyn wrth reswm ar Gilwobr. Arbennig, llonggorchiadau mawr iawn I Medwyn Williams a'r tarw Siarli.